Hohom dodom kheno bwskang ponchayat chongbarini awaimung choli tongo. Door to door awaimungo ongkhorwi bwskangni chongbario sikla sikli tei joto borok rokni phan bai kwplai wngnai hwnwi kha khlaimani kok sakha Salthang Zilla Parishad ni 7 number achukthaio batainai BJP candidate Joylal Das. Swkang bariano batainai kwrwini bagwi 70% achukthaio kwplai wngbaikha BJP bodolni candidate rok. Baki tongbaima achukthaio kwplai wngnani bagwi tabukni simino hohom dodom khe bike rally tei chikon chikon sobha songchawi vote awaimung jak nangjak. অদ্ভুত সাড়া পাচ্ছি মানুষের। দেখতে পাচ্ছেন, এটা চা শ্রমিক প্রবণ এলাকা। সাধারণ মানুষের পালস দেখতে পাচ্ছেন। সমস্ত অংশের মানুষ, চা শ্রমিক, খেটে খাওয়া কৃষক, মেহনতি মানুষ, শিক্ষক, কর্মচারী, ছাত্র, সব মানুষ আমাদেরকে সমর্থন করছে। ব্যাপক সাড়া পাচ্ছি এবং আগাম জয়ের গন্ধ পাচ্ছি। বিশেষ করে আমাদের নরেন্দ্র মোদী, মানিক সাহা, বিপ্লব দেব সরকারের উন্নয়ন, রতননাথের আশীর্বাদ এবং সর্বোপরি এলাকার মানুষের আস্থা, বিশ্বাস এবং বিজেপি কার্যকর্তাদের উৎসাহ, সব মিলিয়ে জয় আমাদের নিশ্চিত। মানুষ আমাদের অবশ্যই আশীর্বাদ করবে। ভারত মাতা কি!